ande na wanta eteko basabera mayanga bagetutu mwebangire buya ngenjo narore yo kira na wanta eteko tebianga naro mwana omusanyo ne okobobisi ya Chabet tata ya roro yo kire na kiegora togotero gotero nga esegine ndoro tigatorore oyora yebuwe gonde yeroti ise yebendera twatenenire nao torabuere nao morembe ogokonya no kwao no buya bwonsi ogokonya no kwao no buya bwonsi tobense moya monene botambe abagetutu mbuya muregenderera indwe torweta ari asoma yemeni omwana ori ominta ateba aya ngokorande omaete doni bosi kotanya komanyanga na chore tunande tori chintunde ibere eretaraba nono moturedi yani ngeke bonege mbona nya konye bere ngano basene tata so basene ta kwikari bakanyari bari irangora ya nande je no morisi we kanisa tinko musabera ndaide gukora iga omwana uri nerogera naja inje nonye mama mwabatu mumanyeti omwako mwabe na igete kumumanya tato mindo nana na romo muromone nara bana ekito kumanya Don Bosco egetabu kyaruka ibere birunga meronge bere na bitatu ebegote abana machiko manene ari ikire omoisho motangi oyo kugorenda yangina narukwa machenu asomonene bona abantu bamanyete basenga none erogera nacha lakini nonara gogosora ya renadi esengejo nyasa gokonyire emirande yawe yachirare totiga mumuromino nere ya abengenjeria osenga kibona gaki nyasa ga goseseniria gokonyora gente kokoretero mongina onyore na mumuromino na koreteki nare kende na arigerire se familia abaiseke barabwese bagachiete nsembiyere aba banorete ngenje na injega kenjara nero agi ntoko basabera ari ese bachetanya basaja baba bara na marika goteba ngoyonyorire umukungu omuya onyorire gento kerengaki iga basaja bari munyomete kurwa moroje binte bya mwachorete kurwa batiga baswati abo baja barorangina osenga kibona gaki na incherende na ari gichukura chobo chume na gambo ba MC tamu ibere garige gerwo kyobo chumbe banyari bari mbacheti kondora na muamete bakarro montori omorabo musongo bona nero gotugambira itiga turatigira nyasaye osenga kibona gaki ajito chiko kanyase seito bona nende kinaja ne chirubere mwari wanja njenga omongi na chakire kugora mabere ekyo mwario ensalimaje ya rero gwakwanire buya gotatiga bone gento teramanya ne dini turi gotera kobegete kobi chagebereje bya tata bigokonya monyi gwete bona kero monto a como piro ye ndo gwana ini onya inje kinde na bono turi noyo gotatiga teramanya kongebereri intu tiga to kwera abwese turi eye korukututa na bari gwantamba koreki babero lakini abantu nabagusina abamotokoreki baro abata baro itutu chatelo muna chumragia abama likawa na omera ko twaseletea kuyogoya lero ko omuchu aina ro kwa tamne yao na ile tu tamasha na Yesu. Thank you very much, Director Ongwae, Director.